নমস্কাৰ আজি হবিয়াখলৈ মই শান্তনু মহন্তই স্বাগতম জনাইছো আজি হবিয়াখত আমি আপোনালোকক এগৰাকী বিশেষ ব্যক্তিৰ সৈতে চিনাকি কৰাই দিম এগৰাকী অসমীয়াৰ সৈতে চিনাকি কৰাই দিম যিগৰাকী অসমীয়াই আজি সুখ্যাতি অৰ্জন কৰিছে আৰু সমগ্ৰ মিডল ইষ্ট ইউৰোপতে তেখেতে কৰ্ম কৰাৰ অভিজ্ঞতাৰে পুষ্ট আৰু এতিয়া সম্প্ৰতি ডুবাই তেখেতে এটা প্ৰতিষ্ঠান আৰম্ভ কৰিছে ডিজিটেল উদ্যোগী হিচাপে ইতিমধ্যে চিহ্নিত হৈছে তেখেতেনো কি ধৰণে আগবাঢ়ি গ'ল কি ধৰণে কাম কৰিলে আমি তেখেতৰ সৈতে আজি কথা পাতিম আপোনালোকৰ সৈতে পৰিচয় কৰাই দিবলৈ চেষ্টা কৰিম স্বাগতম জনাইছো ষ্টুডিঅ'ত আছে শুভ্ৰজ্যোতি দাস সবকে দৰ্শকলৈ স্বাগতম থাকিলে আপোনালৈ স্বাগত থাকিলে ঠিক আছে শুভ্ৰজ্যোতি দাস মই ইতিমধ্যে চিনাকি কৰাই দিছো শুভ্ৰজ্যোতি দাস বা শুভ্ৰদাৰ যাত্ৰা গুৱাহাটীৰ পৰাই হৈছিল গুৱাহাটীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এতিয়া সুব্ৰতাই কি কৰি আছে আমি সেই কথা আপোনালোকক জনাই যাম বৰ্তমানে মই কৈছো টেলিকম উদ্যোগী আছে আপোনাৰ যেটো এতিয়া যি কৰি আছে আপোনাৰ যাত্ৰা সম্পৰ্কে আমি কথা পাতিম কোৰ পৰা আৰম্ভ হ'ল কি কৰিলে কিন্তু এতিয়া ডুবাইত বা ইউএইত আপুনি যি ধৰণে এটা ইনোভেটিভ আইডিয়া লৈ আগবাঢ়ি গৈছে এই সম্পৰ্কে জনাব নেকি aladdin.life আসলে কি aladdin.life Middle Eastৰ ভিতৰত এতিয়া largest online marketplace for mobile and broadband services আমি aladdin.life এদি যিমানবোৰ টেলিকম কাস্টমাৰ্স আছে মোবাইল হক বা ব্ৰডবেণ্ড সাৰ্ভিসেছৰ কাৰণে সবৰ মানে যোনবোৰ তেখেতলোকে সাৰ্ভিসেছ বা পেকেজেছ বা প্ৰাইস প্ল্যানছ আছে আমাৰ প্ল্যাটফৰ্মৰ থ্ৰু দি তেওঁলোকে বেষ্ট প্ল্যান নিজে মানে সেলফ সিলেক্ট কৰিব পাৰে আৰু হেতু মানে গুটেইটো পেমেন্টৰ পৰা কৰি গুটেইটো সাৰ্ভিস এক্টিভেট কৰা গুটেখিনি আমি কৰি দিও গতিকে আপোনালোকৰ যেনেকৈ এটা মেক মাই ট্ৰিপ আছে ট্ৰাভেল ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ কাৰণে বা ধৰক booking.com আছে world হোটেল বুকিংৰ কাৰণে টেলিকম মোবাইল আৰু ব্ৰডবেণ্ড সাৰ্ভিসৰ কাৰণে যিমানবোৰ হাজাৰ প্ল্যান থাকে প্যাকেজেছ থাকে অপাৰেটৰ্স বোৰৰ কোনকেটা ভাল হয় যোনটো বেষ্ট হয় আপোনাৰ যোনটো ৰিকোয়াৰমেন্টৰ কাৰণে এটো আপুনি ইজিলি উইদিন ফিউ সেকেন্ডস আপুনি নিজে মোক ধৰক ইমান ডেটা লাগে মোৰ বাজেট ইমান পাৰ মান্থ ইমানখিনি মিনিটস লাগে এটো কান্ট্ৰিত মই কল কৰো একেটা দিয়াৰ লগে লগে ইমিডিয়েটলি ইউএইট ধৰক 10000 মান প্ল্যান আছে ইমিডিয়েটলি আপোনাৰ বেষ্ট কেটা ওলাই যাব উইথ দি অপাৰেটৰ্স কোনে কাৰপৰা মানে হেবোৰ সাৰ্ভিসেছ আছে সিলেকশন গুটেবোৰ আহি যাব ৰেকমেন্ডেশনস আছে এপুৰ আপুনি সিলেক্ট কৰক আপোনাৰ ধৰক সিম কাৰ্ড ঘৰত লাগে হোম ডেলিভাৰী হয় বা গুটে ইউএ ভিতৰ যিমানবোৰ টেলিকম ৰিটেইল ষ্ট'ৰ্স আছে আমি কানেক্ট কৰি দিও আপুনি মেপত দেখা পায় মোৰ শৰ্ট 1 কিলোমিটাৰ ৰেডিয়াছত কিমানবোৰ টেলিকম ৰিটেইল লোকেশনস আছে মই বুক কৰি আই কেন গো এণ্ড পিক ইট আপ সো হোম ডেলিভাৰী আছে ক্লিক এণ্ড কালেক্টও আছে গুটিকে হেতু আমাৰ অনলাইন মাৰ্কেটপ্লেস কাস্টমাৰে আপোনালোকক কিয় বিচাৰি লয় বা আপোনালোক কিয় চুজ কৰে মানে আমি হলো ওয়ান ডেস্টিনেশন with the widest selection of telecom plans and services they can find the best price and then pura full delivery home delivery বা click and collect so we 18 টা কাৰণে widest selection আলাগ মানে বিভিন্ন অপাৰেটৰ বোৰৰ এটা সাইটত যোৱাতকৈ আমাৰ তাত আহি গুটেখিনি ৰিসাৰ্চ কৰিলে আজিকালি ডিজিটাল যুগত কাস্টমাৰে নিজে ৰিসাৰ্চ কৰে before they buy anything they want to do the research online এই কাৰণে কন্টেন্ট লাগিব টেলিকমত এনেকুৱা কন্টেন্ট নাই তেনেকে গতিকে আমাৰ সাইটটো ইজ a content site for doing their research finding what's best for them within their budget and whatever fits their needs in the best way they can find it in a matter of seconds aru mane widest selection 10000 plan gutekhini amar site ot pabo each individual operator thorak 3000 4000 eneke thakibo kintu guteta total jiman plans ase gutekhini amar site ot ase aru we very user friendly very easy to use hekane etu the basic necessity ajikali service industry burot সব জিওগ্ৰাফিতে ইউৰোপত সক নৰ্থ আমেৰিকা সব এছিয়া টু আজিকালি ধৰক ইনস্যুৰেন্স সাৰ্ভিস হল ফাইনান্সিয়েল সাৰ্ভিস হল কাস্টমাৰে মানে ইন্ডিভিজুৱেল ব্ৰাণ্ডছ বোৰৰ সাইটত না যায় ট্ৰেন্ড টু হল এটা কম্পাৰিজন ইঞ্জিন বা সেন্ট্ৰাল মাৰ্কেটপ্লেছত যাব where all the options are there or they'll find the best one U8 last year launch hol made within about 7 months amar almost 1 million users UAE traffic ahile UAE population is about close to 10 million aru last month February ami Egypt launch korlu massive traffic it was a big need
There was a huge gap in the market which we are fulfilling. A March or end of we are launching in Saudi Arabia. These are the three big markets in the Middle East, and we are already the Middle East #1 largest marketplace for mobile and broadband services. It was our core platform asile. Tar uport ami bahut dhorna innovations bur ani asu. There's a new one February launch hall, where we essentially making telecom services effectively free. Mane jiman customers ase telecom services or karne mobile ba broadband G service ase jiman monthly spend kore same amount of money we help them save when they shop with some of their other favorite brands. Acha mane supermarket groceries hall ba food and dining hall rock apunar bill monthly mobile or 500 dirhams a month. Every month you spend 500 dirhams on your postpaid bill. But every month you will get 500 coins, Aladdin coins from us. Aru hey 500 coins can be used as discounts on multiple sectors or multiple brands. So we are helping you offset your monthly costs of staying mobile. Achha. So it was a world of it first case. It was necessary for some of the big problems that the telecom sector is facing worldwide. It was the first example of a tangible solution which we are trying out in UAE. Once it is fully implemented, we want to roll it out in other markets. আপুনি গুৱাহাটীৰ পৰা গৈ বা অসমৰ পৰা গৈ ইউএইত বা ডুবাইত এই ধৰণৰ ব্যৱসায় এটা আৰম্ভ কৰিছে বা উদ্যোগ এটা লৈছে যেটো আজি ডিজিটেল যুগ বুলি আমি যাক কওঁ ডিজিটেল যুগত আপুনি এখন বজাৰ চিনাক্ত কৰি লৈছে সেইখন হ'ল মধ্যপ্ৰদেশ বা মিডল ইষ্টত টাৰ্গেট কৰি লোৱা হৈছে কিমান সহজ আছিল কথাটো বা কিমান চ্যালেঞ্জিং আছিল এই মাৰ্কেট প্লেছটো লোৱাৰ কাৰণে আজিকালি actually technology ইমান ইভলভ হৈ গ'ল আৰু capital access to capital is not a big problem provided you have the right idea and the right people. Gotike rolling out the marketplace for me it was iman eta kosto nasile but it wasn't very difficult because I'm from that sector. Moi UAE bhitor juntu second operator do boli koy do moi founding chief marketing officer asilu 2006 opera 2013 lake 8 bosor ekdom greenfield asile brand new operator moi hetu within the first 5 years took it to about from 0 to 2.5 billion dollars in annual revenues. Gotike UAE market telecom market I know it pretty well, so for me it wasn't very difficult. And the interesting thing is it was a huge gap, so being in the industry I knew all the gaps. With technology and the right people, access to capital wasn't very difficult. So we are doing that. So we intend to be in the entire GCC countries, whole of North Africa by the end of this year. Our motor plan or motor, it's we are working and we've been successful so far. Dikholia somoy dhori apuni telecom industry logot joito hoi ase apuni middle east no hoy অন্য প্রান্তটো কাম কৰিছে আফ্ৰিকাটো ইভেন আপুনি কাম কৰিছে অভিজ্ঞতা কেনেকুৱা আছিল বেলেগ কান্ট্ৰিত অভিজ্ঞতা lot of similarities but differences আছে কাৰণ বেলেগ মই ফাৰ্স্ট ইণ্ডিয়াৰ পৰা গৈছিলো 97 ত ফাৰ্স্ট গৈছিলো ৰোমানিয়াত আৰম্ভ এতিয়া হেতু আপোনাৰ ভোডাফোন ৰোমানিয়া তাতে অলমোস্ট 2 years আছিলো again new operator ভোডাফোন ৰোমানিয়া হেতু 1997 তে লঞ্চ কৰা হোৱা Eastern Europe এটা হল telecom side or know how or the way it works that particular business. Other part is every country where you go to work hey country culture ba manhor logot keneke jorito hoy eklog hoy how do you bond with them, how do you connect with them. Hetu a story are. So if you can bond well, if you connect well with the local people, then you can work very well. Hetu jodi koribo nware tenale your work will be affected, you won't be able to accomplish much. So gotike Romania'r pisot moi Egyptত আইছিলো Egyptৰ পৰা Romania'r pisot moi UK ত আছিলো UK পৰা UK পৰা মই বেলেগ কান্ট্ৰি লগত প্ৰজেক্টস কৰো সাউথ আমেৰিকাটো বহুত কৰিছিলো ব্ৰাজিল Paraguay, Argentina. Tar pisot moi Egyptor stint eta Orange France Telecom on Orange or junto tar prepaid service asile first in the Middle East etu moi launch kora Paragote Romania the prepaid service junto mo prepaid mobile etu first in Eastern Europe
1997 on মই launch কৰা the first prepaid service in Eastern Europe then the first prepaid service in Middle East Egypt ত launch কৰা তাৰ পিছত মই আপোনাৰ নাইজেৰিয়াত আছিলো নাইজেৰিয়াত আছিলো এজন one of the richest Nigerians Africans alive তেওঁৰ was a huge conglomerate $30 billion or worth net worth asile the chairman of the company so I worked very closely with him and it's now Glow is now Africa's fourth largest network hobo tapra Middle East UAE Oman Qatar Saudi Arabia our types of finally 2017 opera 2019 loi do bosor ma Western Europe asilu Lebara Mobile buli sota country I used to look after UK Germany France Holland Spain Denmark 18 a sota telecom markets or Lebara Mobile is a very well known telecom brand in Europe মই 2 বছৰ as a chief marketing and digital officer আছিলো তাৰপৰা 2020 ত ঘূৰি আহিলো Dubai and ended my stint as a telecom professional তাৰ মাজতে মই Saudi Arabia I was the chief executive officer of a full digital mobile operator called Jawi এটো এটা ডাঙৰ এক্সপেৰিয়েন্স আছিল আৰু 2020 ত মই বাদ দি মানে কৰ্পোৰেট ওয়াৰ্ল্ডৰ পৰা বিদায় লৈ মোৰ নিজৰ এন্টাৰপ্ৰেনাৰশিপ কৰা এটা আপোনাৰ টিমটোত কিমান মান সদস্য থাকে কিমান মান মানুহৰ প্ৰয়োজন around আমাৰ টিমটোত around 35 আছে globally dispersed technology team Bombay আছে মোৰ co-founder আৰু chief technology officer is a very well known Indian tech entrepreneur okay Infibeam bully Gujarat based he was a co-founder Infibeam got listed in the National Stock Exchange, Bombay Stock Exchange in 2016. And by the age of 37, he had already retired. Today, JioMart uses Infibeam marketplace tech platform. Okay. Our government of India, juntu GEMS buli koi, hey procurement platform ata ase to also buy Infibeam. Achha. So GSR, the co-founder of Infibeam, is my co-founder and CTO. Achha. So he's a tech guy and the business guy. I mean, duta mili pelai. We're trying to do a lot of new things. আজিকালি ডিজিটাল বিজনেছৰ সময়ত হয়তো এই অফিস কজ বা যি ধৰণৰ প্ৰয়োজন এটা থাকে বহুত অফিসত মানুহ থাকে এই কথাবিলাক কি হ্ৰাস পাইছে এতিয়া বহুত চেঞ্জ হৈ গৈছে এতিয়া তো 20 কৰোনাৰ পিছত এটা ম্যাসিভ চেঞ্জ আহিছে গতিকে আমাৰ ধৰক বম্বে টেকনলজি টিম আছে ইণ্ডিয়াত ইউৰোপত বেলেগ বেলেগ কান্ট্ৰিত আমাৰ হেৰিবোৰ আছে মেম্বাৰ সদস্যবোৰ আছে মিডল ইষ্টতো আছে গতিকে আমি everybody works from home most of the time আৰু মানে এতিয়া আমাৰ অফিস কষ্টবোৰ কমি গৈছে we've also downsized কৰো এটা just for presence sake we've kept something in Dubai but good সবে নিজৰ ঘৰৰ পৰা কাম কৰে from their own locations আমাৰ লণ্ডনত আছে পোলেণ্ডত আছে ৰোমানিয়াত আছে বাৰ্চিলোনাত আছে বেলেগ বিভিন্ন জায়গাৰ পৰা হেতুৱে আসলতে অসমৰো যিসকলে বা আমাৰ যিসকল লৰাই এই কামটো কৰিব বিচাৰে বা অনুপ্ৰাণিত হ'ব বিচাৰে সেই সকলৰ বাবে আপুনি অনুপ্ৰেৰণাৰ উৎস সেইভাবে আমি আপোনাক আজি সেই ধৰণে চিনাকি কৰাই দিছো আমি আপোনাৰ প্ৰফেশনাল লাইফ বা এই সম্পৰ্কে কথা পাতি যাম ব্যৱসায় সম্পৰ্কে ডিজিটাল মাৰ্কেটিং সম্পৰ্কে আমি কথা পাতিম শিক্ষা জীৱনৰ কথা কিছু ক'ব নেকি ক'ৰ পৰা আৰম্ভ কৰিলে কোলেকে গ'ল মই গুৱাহাটী ক্লাস 3 লকে সেন্ট মেৰি স্কুলত আছিলো সেন্ট মেৰিজ কনভেন্ট তাৰ পৰা ক্লাস 4 পৰা ডন বস্কো হাই স্কুল তাৰ পিছত হাই সেকেন্ডাৰী কটন কলেজৰ পৰা পঢ়া আৰু তাৰ পিছত মই দিল্লীলৈ গলো দিল্লী কলেজ অফ ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ পৰা ইঞ্জিনিয়াৰিং ডিগ্ৰী কৰা তাৰ পিছত আই আহমেদাবাদ 92 পৰা 94 লকে আছিলো education প্ৰায় ইণ্ডিয়াতে হৈ গ'ল পিছলৈ মই হাৰ্ভাৰ্ড বিজনেছ স্কুলতো গ'লো এডভান্স মেনেজমেন্ট প্ৰগ্ৰাম কৰিলো ইণ্ডিয়ান মাৰ্কেটত কিবা চিন্তা কৰিছে নেকি ইয়াতে কৰাৰ কাৰণে আপোনালোকে আমি ইণ্ডিয়া মাৰ্কেটত এন্ড অফ দিস ইয়াৰ খুমাম বুলি প্ল্যান এটা আছে multiple countries আছে in our plan India is a big part of the plan হয় আৰু তো এখন ডাঙৰ মাৰ্কেট হিউজ মাৰ্কেট গতিকে ইণ্ডিয়ান মাৰ্কেট আৰু বাহিৰৰ মাৰ্কেটৰ মাজত ডিফাৰেন্সটো কি পায় আপুনি ইণ্ডিয়া মাৰ্কেটটো হ'ল ভলিউম মাৰ্কেট সো প্ৰায়বোৰ যিমানবোৰ আপোনাৰ মাল্টিনেশ্যনেল কোম্পানী আছে ডিজিটেল ফিল্ডত সিহঁতৰ মানে they want two kinds of markets one where the customer spending is very high western europe বা North America fale and they want markets where the volumes mane daily active users boli eta metric thake
হেতু ফুলফিল কৰে ইণ্ডিয়া চাইনা কৰে so every facebookok dhorok ba mane jiman bur dominant digital companies as a tech companies as a world they for revenues they look at certain markets for daily active users which shows how useful is the platform heburor karone India is number 1 government e kiba regulate koribo bisare neki ba koribo pare neki tanuka dhonor mane regulation in the sense গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা জানা এইখিনি ৰেগুলেশ্যন আছে বাহিৰত তেনেকুৱা ধৰণৰ ৰেগুলেশ্যন নাই বা ইণ্ডিয়াত আছে তেনেকুৱা ভাবেনে আপুনি না আই থিংক ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টৰ যিমানবোৰ এতিয়া আপোনাৰ পলিচিজ আছে ভেৰি প্ৰগ্ৰেছিভ আৰু মানে ডিজিটেল এডপশ্যন ডিজিটেল বিজনেছ ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্ট আৰু সব ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে আজিকালিতো একদম দেভ এমব্ৰেছ ইট ভেৰি হেভিলি গতিকে মানে ইণ্ডিয়ান policies buru birat digital friendly hoy gol etia latest herit etia apnar block cryptocurrency embrace koribo gotiki it's all very good news very exciting place cryptocurrency future kenuka boli hobe apuni dekhi very big mane so cryptocurrency mane juntu web 3.0 ajikali jugtu etia web 2.0 almost mane we probably in the finishing stages of web 2.0 jot mane consumer is a product Facebook Google sobe consumer data bur lole loi pelai hote advertiser bikri korile aru tapor paisa lole kintu customer service eta paise customer eku na pai so customer is a product aru customer doesn't have a lot of control about their data privacy hebur sob mane in some way it's with the tech companies hetu era ete shekh hoy web 3.0 arambho hobo already hoise jot mane customer will be the owner of the data of their own data kenake hobo hetu mane ki technology is such je customer permission diar pisot he through dhorok blockchain technology ase bahut dhoronor notun technology aise hebur through the customer data they will have the ability to say how much of data they want to give and they will of course get the monetize that aru customers will have full control blockchain is a technology etu mane ajikali web 3.0 ta apnar blockchain ahile cryptocurrency ahile eta metaverse ebur notun eta world arambho hoise aru we are in the initial stages aru if soborot India will be a big player aru 2.0 junbur mane central organization ase dhorok YouTube hol ba Google hol ba Facebook hol all those big central companies jot CEO thake boibur thake will be replaced over time at least that's the view now by what is known as DAO mane distributed autonomous organizations mane central CEO na thake it will be managed by a community okay so both fascinating changes hobo dhorise cryptocurrency is a big part of that Aladdin in the Middle East is also going to be a web 3.0 company we have our own plans on crypto blockchain and cryptocurrency and Middle East Dubai etia UAE recently announced korise government has set up a virtual assets regulatory authority so very progressive they're going to embrace it with through that regulatory body cryptocurrency will mane licensing regulations licensing governance protecting investors so everything will be taken care of টেকনলজি আছে আৰু আপুনি কৈছে ডিজিটালি যিমানে হৈছে হিমানে ডিজিটাল মাধ্যমত আমাৰ মানুহ সোমাই গৈছে ইন্টাৰনেটৰ কথাটো আছে নেটৱৰ্কৰ কথাখিনি আহিছে যিমান প্ৰয়োজন আছে সাধাৰণ দৰ্শকসকল হওক বা কাষ্টমাৰৰ মনত এইটো থাকে যে আমি 5G ইউজ কৰি আছো কিন্তু আমি 5G আমি সুবিধাটো পোৱা নাই বা সেইখিনি আমি যিখিনি পাবলগীয়া আছিল সেইখিনি আমি প্ৰভাইড কৰা হোৱা নাই কোম্পানীৰ ফালৰ পৰা এই কথাটো কিমান দূৰ সত্য আপুনি টপ পজিশনত আছিলে telecom companies were at a dependency thake so telecom companies every country at a dependency ase a dependency to hol kiman spectrum pabo jinto license di pelai mane jiman paisa di pelai spectrum kine kiman spectrum pabo jimane kom spectrum pai himane apunar capital expenditure bur baribo ta mane aru base stations bahabo laibo frequency reuse bahut hobo karon all of narrow slice ase gotike every operator depending on how much spectrum they get they have some cost they have to bear it will number one consideration so at the end of the day it's a business
Many countries spectrum is very generous. The governments are very generous in giving out. Every government has its own compulsions. Spectrum reserved thake for various different kinds of entities and different sectors, defense sector eboror karone. Gotike hetu eta one factor. Basic spectrum pale capital cost kom lagile they can roll it out and they can price it even better for customers. Etu eta. Secondly, telecomor juntu mane number one problem world over hetu hol je telecom operators or mane customer ajikali 5G hol agote 4G asilite 5G hol mane consumption of data is rising exponentially, which translates into cost for the operator. Yet Vodafone, Idea hol ba Reliance hol Airtel, all of these operators are witnessing exponential growth of data consumption, which means a lot of cost. Every year they have to put more money in building more capacity. Kintu revenue to flat hoy ase. Gotike telecom operators worldwide, India boli nohoy, gote world problem face korise because of this. Mane cost is high, revenues are flat and not growing. Investment capacity to invest every year in network infrastructure, digital infrastructure, hey, investment gap to bari go ase. Ajir dinot, according to World Economic Forum, the investment gap in digital infrastructure is about $100 billion. By 2025, the investment gap in digital infrastructure would be $250 billion. By 2030, it will be $500 billion. Etu bari goi ase. Bari goi thakar karone the danger is the digital economy rides on digital infrastructure. Kintu operators are unable to spend that kind of money. Then the problem that will happen is your digital economy gets stalled because speed komi ahibo. Eke metaverse aise. Metaverse karone aru high download or upload speed lagibo. That means telecom operators have to spend more. Already Facebook e mane Meta sob operators ok koise Barcelona February end World Mobile Congress hoy tate Facebook or sobur Meta representative goi pelai soboke operators koise apnaloke invest kori pelai speed or barhak karon মোবাইলত এতিয়া আপুনি ভিডিওবোৰ ভাল চলি আছে কিন্তু যেতিয়া আপুনি হেডসেট পিনিব ভাৰ্চুয়াল ৰিয়ালিটি আৰু অগমেন্টেড ৰিয়ালিটি পিক্সেলাইজেশন আৰু লাগিব তাৰ মানে স্পিডটো আৰু বাঢ়িব লাগিব কিন্তু অপাৰেটৰ্ছবোৰটো ইনভেষ্টমেন্ট কেপাসিটি নাই কমি গৈ আছে সেই গ্যাপটো বাঢ়ি আছে হেতু হল সবতকে ডাঙৰ প্ৰবলেম হে কাৰণে কি হয় you're right benefits pur keteba there's a lag মই 5G use 4G use korbo bisari asu kintu মই 2G pai asu experience pai asu etu mane sob operators e face kore etu karone ঠিক আছে সবটা মই আখিম বুনো আপোনাৰ ওচৰলৈকে খুব্ৰজ্যোতি দাস আছে আজি আমাৰ লগত আমি কথা পাতি গৈছো এটা সময় বাণিজ্যিক বিৰতিৰ সময় হৈছে উভতি আহিম খুব্ৰজ্যোতি দাসৰ অনেক পৰিচয়ও আছে আপুনি প্ৰথমতে তো কৰ্পোৰেট ৱৰ্ল্ডত আছিল তাৰ পাছত এতিয়া নিজাকৈ আৰম্ভ কৰিছে ফেন্সাৰ আৰম্ভ কৰিছে এটো ডিজিটেল কি বুলি কম আমি এটো ডিজিটেল লাইফ প্ল্যাটফৰ্ম এটা ডিজিটেল লাইফে হয় আলাদিন লাইফ সমান্তৰাল আপোনাৰ মিউজিকৰ ওপৰতো ইন্টাৰেষ্ট আছে আৰু মিউজিকক লৈ এটা পৰিকল্পনা কৰি আছে কেনেকুৱা মিউজিক ইন্ডাষ্ট্ৰীৰ লগত মই জড়িত আছিলো দুবাই টু মিডল ইষ্টৰ যোনটো মানে নাম্বাৰ 1 লাইভ মিউজিকৰ প্ল্যাটফৰ্ম ডু লাইভ বুলি কয় মই এষ্টাব্লিছ কৰা আচ্ছা 2009 ৰ পৰা 2000 around 15 লকে ডু লাইভ এটা মানে ডাঙৰ প্ল্যাটফৰ্ম মিডল ইষ্টৰ ভিতৰ every year বহুত মানে মিউজিক আৰ্টিষ্ট from all over the world আহে কিন্তু মিউজিক ইন্ডাষ্ট্ৰীৰ নাম্বাৰ 1 প্ৰবলেম হল যে টেকনলজি হেজ অলৱেজ been kind to customer mane music lovers label companies jimanbur company ase sobor karone bhal but it has not been technology has not been kind to music artists music artists are number 1 problem hole they have two needs one is to be heard and the other one is to make money so financial security of music artists has that issue has never been solved মানে মই জিমানবোৰ বেলেগ কান্ট্ৰি টু কাম কৰিছিলো এটা মিউজিশিয়ানছৰ লোকাল মিউজিশিয়ানছৰ লগত এটা এছ'চিয়েশ্যন এটা থাকে আৰু হেতু মানে their livelihood meaning some make it big but by and large most music artists life is a struggle financially they struggle a lot so we have set up another company a digital company called Guwahati which is building a solution to provide financial security for music artists. Kenake hetu?
হেতু এটা নতুন বিজনেস মডেল ওকে হে বিজনেস মডেলটো থ্ৰু দি প্ল্যাটফৰ্মত যিমান এনি আৰ্টিষ্ট নিজৰ ফ্যান্সৰ যিমানে প্ল্যাটফৰ্মলৈ লৈ আহিব ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব ওকে আৰু এই প্ল্যাটফৰ্মত customers will do a lot of buying. Hey, every time they purchase stuff in that marketplace, the artist june introduce korisile hey fan to glow isile that artist will get a slice of the commissions for life. Okay. Enuko ata notun business model just etia mane it's in the process of being built. আৰু এইটো আপোনাৰ মিডল অফ দ্য ইয়াৰ তাৰ লঞ্চ এটা এটা কোড কৰিব ইউএইতে কৰিব ফাৰ্স্ট মিডল ইষ্ট কিন্তু ইণ্ডিয়া ইজ আ বিগ পাৰ্ট অফ দ্য প্ল্যান আৰু ইণ্ডিয়া ভেৰি সুন দেয়াৰ আফটাৰ হ'ব আপুনি বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰতিষ্ঠানতে আৰম্ভণিৰ সেই সময়ছোৱা পাইছে আৰম্ভণি কৰিছে বহুত অনুষ্ঠান আৰম্ভণি কৰিছে কিমান চ্যালেঞ্জিং হয় যেতিয়া এই ধৰণৰ এটা ডাঙৰ ডাঙৰ প্ৰজেক্ট ষ্টাৰ্ট কৰিবলগীয়া হৈছে ষ্টাৰ্টিং সিইও হিচাপতো আপুনি আছিলে হয় মই Sota telecom company in different parts of the world logot mane startup phase opra jorito tare bhitor tinta country India 95 95 96 97 Saudi Arabia 2014 or 16 hola aru Nigeria ei tinta country I was the first person on the ground mane he telecom company kuno aru byakti nai mane khali shareholders asile aru I just had a license document from the local regulator okay Tapra to build a brand, recruit people, set up shop basically. Very challenging but a very interesting journey. Very interesting journey. It can be very tiring, but I did it when I was pretty young. So. আৰু আটাইকেইটা এতিয়া ভাল কৰি আছে all of those are $1 billion plus companies, very well known. শূন্যৰ পৰা বিলিয়নলৈকে আপুনি লৈ গ'লে কি নহয় আৰম্ভণি যাত্ৰাটো few companies, right. Right. এটো মানে স্টার্টআপৰ যোনটো মানে এটা আনন্দ এটো বেলেগ ধৰণৰ আনন্দ যেতিয়া একো does nothing and then I've started companies in Nigeria ধৰক first person on the ground 3.5 বছৰ পিছত I left we had 5,000 employees almost 15 million customers last দিনা যোনদিনা মই ঘূৰি আহিছো so it's a huge satisfaction a lot of fulfillment aru telecomor nisna ta product like a mobile service it's a very important tool for human development so it gives a lot of satisfaction having done that kind of work aru learning so bahut hoy so I'm applying all of those learnings so I love building startups so hetu moi korea islu bahut bosor pra now I'm doing it for myself নিজৰ কাৰণে কৰিছে আপুনি হেতুৱে টেলিকম ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ কথা যেহেতু আপুনি কৈছে বজাৰখনৰ কথা কৈ আছিল বজাৰখনতো সমস্যা নিশ্চয় আছে আমি সাধাৰণ ভাষাত যদি আমাৰ দৰ্শকলে বুজিব বিচাৰে কাৰণ সকলো ধৰণৰ এতিয়া কাৰুকাৰ্যয় ডিজিটেল হৈ গৈ আছে ডিজিটেল প্লেটফৰ্মত সকলো উপলব্ধ হৈ গৈ আছে সমান্তৰালভাৱে ডিজিটেলৰ সেই স্পিডটো যদি নাপাও কৰবাত নহয় কৰবাত হয়তো থমকি যাব বিজনেছৰ ক্ৰ্যাশ হৈ যোৱাৰ ইভেন মানে আশংকা এটা থাকে এই চ্যালেঞ্জটো কেনেকৈ আঁতৰিব কি ভাবে আপুনি কি কৰিব লাগিব এতিয়া মানে to ensure digital the whole process of digitalization or startup-or হেইটো যাতে চলি থাকে না এটো কথা কও চলি থাকে আৰু যাতে হেইটো থাকে যিখিনি কাস্টমাৰ ৰাখে সেইখিনিৰ কনফিডেন্টটো থাকে না আমি ঠিক আছে আমি ডিজিটাল প্ল্যাটফৰ্মত গৈ আছো আমি ৰাইট ওয়ে এটাত গৈ আছো মানে ফাৰ্স্ট হল মানে ডিজিটাল প্ল্যাটফৰ্ম এটা যদি আৰম্ভ কৰে এনি কান্ট্ৰি that has to solve a problem কাৰণ কিমান ধৰণৰ এপ আছে কিমান ধৰণৰ এভৰি ডে নতুন নতুন এপবোৰ আহি আছে এপ ষ্টৰত বা গুগল প্লেত আপোনাৰ এভৰি ডে কিমানবোৰ নতুন নতুন এপছ আহে but about a big chunk of them disappear very soon so মানে momentum for a successful digital business number one heritu hol মানে এটা genuine problem which is affecting a very chunk of consumers there must be a real problem a genuine problem which needs solving okay heitu jodi ase heitu jodi apuni identify koribo pare then comes the solutioning ki solution hobo but the number one heri issue to hol ki problem ase so find the problem that's worth solving or hey problem should exist at scale mane jodi horu koy alopman horu community eta karne problem then in business terms it cannot scale okay so problem that exists at scale is a genuine problem and exists at scale hetu mane mandatory condition hetu korar pisa solution lagibo solution to mane there are many ways of
identifying the solution. কিন্তু সেই সলিউশনবোৰত আজিকালি ডিজিটাল যুগত এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ৰিকুৱাৰমেণ্ট হ'ল যে এণ্ড টু এণ্ড কাষ্টমাৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চটো চিম্পল নে নহয় মানে কাষ্টমাৰ যদি বেছি ষ্ট্ৰাগল কৰিব লাগে টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড ইট টু ইউজ ইট কাষ্টমাৰ ইমান পেচেঞ্চ নাই অলপ সময় আপুনি পাব ইমান ধৰণৰ ব্ৰেণ্ডছ আৰু কিমান নতুন নতুন কণ্টেণ্ট ইজ ট্ৰাইং টু woo কাষ্টমাৰ্ছ অলপমান আপুনি অপৰচুনিটি পাব সেই অপৰচুনিটিতে আপুনি একদম ইউ হেভ টু হিট কৰিব লাগিব তাতে গতিকে your experience has to be very simple and very easy. Otherwise, customers will go up. So even if you have a great solution problem you're solving, if your solution is not designed well, then you'll fail. Tarpisot business model keneke poisa banabo, it's not for charity. It has to be a self-sustaining business. Business model to keneke formulate koribo. Eketa apunar main mane ingredients. Hetu karone society, government, schools, sobe mane you have to encourage students from a very young age and teach them about entrepreneurship, give them seed money. Very basic idea, go find a problem, solve it, pitch korok to like a Shark Tank India format or seek funding, 10,000 hok, 15,000, it'll be a great learning opportunity for them. Heneke mass mobilization korile, I think every country, it has to be from the mane curriculum ot ajikali mane bahut dhorona ami horur pora bahut dhorona subjects porilo, some are very practical, some are not. Kintu ajikali dinot digital jugot, especially in a country like India, state like Assam, jot mane India is a young mane it's a young country. Bulk of the people are young, below the age of 30. So it's a huge force to be tapped into. If you don't do it well, then you'll have serious repercussions because they'll all look for jobs, and if there are not enough jobs created, then that'll be a big problem. উভতি আহিছোঁ সেই বিশেষ অনুষ্ঠান সবিশেষৰ পৰৱৰ্তী অংশলৈ যি আমাৰ মাজত শুভ্ৰজ্যোতি দাস আছে আমি ডিজিটেল মাৰ্কেট সম্পৰ্কে কথা পাতিছোঁ ডিজিটেল বিজনেছ সম্পৰ্কে কথা পাতিছোঁ aladdin.live সম্পৰ্কে কথা পাতিছোঁ মই পুনৰ আপোনাৰ ওচৰলৈকে আহিব বিচাৰিছোঁ হয় অসমৰ দৰে ঠাইতো বহুতৰ মনত থাকিব বা আছে যে মই এণ্টাৰপ্ৰিনিয়ৰ হ'ম বা মই ষ্টাৰ্টআপ এটা মই ষ্টাৰ্ট কৰিম এই সকল ল'ৰা ছোৱালী কি ক'ব বিচাৰিব আপুনি কেনেকৈ তেওঁলোকে কামবোৰ আৰম্ভ কৰাটো উচিত বহুতে ভাবে যে নাই মোৰ ফাণ্ড নাই পইচা নাই মই কেনেকৈ কৰিম সেইটো এটা থাকে দ্বিতীয়তে আমি চেলেঞ্জৰ কথা কৈছোঁ যে ইয়াত যদি কৰোঁ ইণ্টাৰনেট মই স্পীডৰ কথা কৈছোঁ অসমৰ দৰে অঞ্চলত সেইটো এটা সমস্যা ৰুৰেল এৰিয়াবিলাকত সেই ধৰণৰ নেটৱৰ্কৰ ইছ্যু এটা আছে যাৰ কাৰণে ডিজিটেলি যাম বুলি ভাবিলেও পিছুৱাই থাকে কি এডভাইচ দিব ফাৰ্ষ্টত মই মানে যিমানবোৰ যুৱক যুৱতী আছে অসমৰ অলৰেডি কৈছোঁ যে সেইটো মানে ষ্টেটৰ নম্বৰ 1 এছেট আৰু বিৰাট ক্ৰিয়েটিভ জেনেৰেশ্যন হ'ব চবেই যদি মানে নিজৰ পেশ্যনৰ মতে চবৰ বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ মানে ইনফ্লুৱেঞ্চেছ থাকে বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ ডিচিপ্লিনছ বা ফিল্ডে এট্ৰেক্ট কৰে মানে কোনো লিমিটেশ্যন নাই যাৰ যোনটো পেশ্যন কাৰোবাৰ ধৰক মিউজিকৰ ফালে আছে কাৰোবাৰ ধৰক এডুকেশ্যনৰ ফালে আছে এডুকেশ্যন টেকন'লজি যোনটো ফিল হয় যোনটো পেশ্যন আছে দে শুড ষ্টাৰ্ট ফাইণ্ডিং আ প্ৰব্লেম ৱৰ্ড ছলভিং যদি সেই প্ৰব্লেমটো আইডেণ্টিফাই কৰি এষ্টাব্লিছ কৰে যে দিছ ইজ এ প্ৰব্লেম আৰু চলিউশ্যনটো আছে ৰেষ্ট is up to other stakeholders, government, private sector, to make sure funding is available. Funding is available, how to how to channel it. Dhorok a pitching process, media houses in Assam can also contribute. So by hypla pitch korile competition aru jar idea to best hetu funding mane they will get voting koribo pare from the masses kundu idea based aise but kintu private players government opra seed money pao pare so a lot of things the youth have to do identify the problem come up with a great solution show how they will make money ekhini jodi kori ready kore the rest is for people with money whether it's government private VC funds bahut ase ajikali capital or taneke problem nai kintu we'll have to bring them in and they are only looking for problems and solutions enterprises VCs to get together and make sure that all of this are vetted and the right ones are identified and money is provided funding is provided
হেনেকে যদি আৰম্ভ কৰে মানে there'll be a whole new digital transformation of the whole state and the country এটো বাহিৰত কেনেকে হয় দুবাই বাহিৰত হেনুকাই সবে মানে ইয়াং কে মানে খৰ আজিকালি লৰা মানে কি প্ৰবলেম আইডেন্টিফাই কৰি দিস আর জেনুইন প্ৰবলেমস সলিউশন টু আনে কেনেকে বিজনেস হেৰি কৰিব আৰু দে কেন ডু ৰিসাৰ্চ সববোৰ আছে টুলস বোৰ আছে আপুনি কলে হে কিছুমান সাইডে ধৰক ইন্টাৰনেটৰ প্ৰবলেম আছে হেৰি আছে বাট দ্যাট শুড নট ৰিয়েলি discourage them because entrepreneurship or eta heri hol je every day is a challenge can be a challenge every day can be a crisis hey problems are also part of the journey problems no hoy na jage so hey tete june surmount kore they'll get to the next stage hetue poddhoti aru hey poddhoti to kori thaibo lage challenges di pelai je bohi jabo hetu nohoy challenges will keep coming কাৰণ বহুতে ভাবে যে নাই মই সফল হোৱা নাই সাকসেস হ'ব পৰা নাই হতা হৈ যায় তাৰ পাছত এৰিও দিয়ে বহুতে এই কাম তেনেকুৱা মানুহ আছে আৰু এটা পেৰেন্টছৰ কাৰণে very important মানে পেৰেন্টছ আগতে অসম আমিও হেনেকে ডাঙৰ হৈ গৈছিলো আৰু আমাৰ যিমানবোৰ আমাৰ জেনাৰেশন আৰু এতিয়া জেনাৰেশনো parents have some dreams for their children agote asile doctor engineer ebur hobo lage ukil ebur hobo lage ki hobo lage hetu dekhai die toisot man lora soli ebur follow koi thake ajikali dinot ki hobo lage hetu dekhabo na lage মানে they have to be encouraged to find their passions juktu belek jitu bhal poa he kam jitu bhal poa passionate about it go for it karon etu age they can do it পিছত যেতিয়া আৰু এডভান্স এজ হৈ যাব তেতিয়া অপৰচুনিটিজবোৰ কমি আহিব পাৰে বা বেলেগ ৰেসপন্সিবিলিটিজ আহি যাব পাৰে কিন্তু আজিকালি দিনত পেৰেন্টছ আৰু মানে সোসাইটিৰ ৰেসপন্সিবিলিটি হল every individual every মানে যুৱক যুৱতী is has a lot of talent unique talent so they have to make sure that everyone shines in their own way কোনো stereotype বা এটো হ'ব লাগিব হেতু হ'ব লাগিব হেবোৰ আজিকালি the whole world is recognizing that parents have to start encouraging their children to follow their dreams and passions right india dore iman brihot market ekhonot kenukwa segment bilakok apuni prefer kore digital marketor khetrot ba digital businessor khetrot kunbor sectorot priorities dile bhal opportunities are everywhere opportunities sobote ase high end mid and low and sobote opportunities ase depends kore apnar mane juntu business start korise kuntu segmentor loi target koribo aru digital marketing বা digital business or eta important requirement hol you have to be very focused okay jodi eitu segment kore hetuta lagi thakibo এটা segmentত লাগি থাকিব akor jodi before time belag goi jay tete hale be not focusing গতিকে মানে of course pivot কৰিব লাগে মানে যেতিয়া দেখে যে এটো হোৱা নাই বেলেগত চেষ্টা কৰিব লাগে you can do that but you have to be very focused sobote korile it will dilute your heavy gotike hey problem statement size of the segment hebur the fundamentals hebur bhalko koribo lagibo fundamentals are very important hetu karone university mane school education curriculum how to go about it in a very meticulous way and providing all the help at the school level hetu koribo lagibo tetia akibo aru dangor সমস্যা এটা সমাধান হ'ব যেটো unemployment problem you basically empowering them to write their own destiny right tatko aru ki dangor heri dio pare মিডল ইষ্টত আপুনি বহুত দিন ধৰি কাম কৰিছে মিডল ইষ্টৰ পৰিবেশটো কেনেকুৱা কামৰ পৰিবেশটো কেনেকুৱা কি অভিজ্ঞতা হয় আপোনাৰ মিডল ইষ্ট কৰ্ম সংস্কৃতি work culture কেনেকুৱা Middle East very progressive ajikali dinot United Arab Emirates is the most progressive karon UAE bohisto eta hol feature eta hol local population is only 15% tamane 85% of people in United Arab Emirates are expats okay kintu the way professionals are welcome and made to feel at home is kind of very commendable mane keneke encourage kore belag country par professions work ane and they very progressive and very fast UAE India logot eta সম্পৰ্ক বহুত আগৰ পৰা centuries আগৰ পৰা আছিল এই spice route বুলি কয় Kerala পৰা যিমানবোৰ spices হেবোৰ Kerala পৰা Dubai যায় Dubai পৰা rest of the world লৈ গৈছিল many centuries আগৰ পৰা Dubai মানে হল do bhai
আৰু 1971 লকে কাৰেন্সি আছিলে ইণ্ডিয়ান ৰুপি ওকে দুবাই গতিকে ইণ্ডিয়াৰ লগত এটা ডাঙৰ সম্পৰ্ক আৰু ইণ্ডিয়ানছ আৰ ভেৰি মানে Indians are doing very well. যিকোনো সেক্টৰতে কাম কৰি আছে চাগে আৰু they are known for the professionalism and they work very hard. গতিকে UAE Middle East পৰিৱেশটো particularly UAE is the most advanced. বাকিবোৰ they trying to follow the UAE model. Saudi Arabia now it is নতুন ruling মানে Prince Mohammed bin Salman আহিছে তেওঁ অহাৰ পৰা বহুত sea changes হৈছে মই যেতিয়া তাত কাম কৰো তেতিয়া women couldn't drive আজিকালি women drive they don't have to wear মানে একদম পুৰা covered হ'ব নালাগে so a lot of women's rights which were really suppressed সববোৰ change হৈ গ'ল এতিয়া so UAE Saudi Arabia আজিকালি to music concerts হয় millions of people attend so the country is opened up so all of this are because of the oil economy মানে they had money but because sustenance and dependence on oil is also not very good. So whichever countries recognize that they need to diversify kori dise UAE nisna. Now Saudi Arabia has realized ki oil important no hobo. Ami belagot jabo lagibo. Tourism ebur. So ebur kora arambho kori dise. So all of this other countries in the Middle East are opening up. ঠিক আছে আমি আনন্দ সুম বাণিজ্যিক বিৰতি লম পুনৰ উভতি আহিম উভতি আহিছোঁ অনুষ্ঠানৰ শেষ অংশলৈ আপোনালোক ইতিমধ্যে অৱগত যে সুব্ৰজ্যোতি দাস আজি আমাৰ মাজত ষ্টুডিঅ'ত আছে আমি কথা পাতি গৈছোঁ সুব্ৰদাৰ সৈতে পুনৰ আপোনাৰ ওচৰলৈকে আহিছোঁ আমি কথা পাতি গৈছোঁ বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰসংগ ওলাইছে টেলিকম ছেক্টৰৰ পৰা আপোনাৰ জাৰ্নিলৈকে আপোনাৰ আৰু মনত কি আশা আছে কি কৰিব বিচাৰে দুটা সপোনৰ কথা আপুনি ক'লে এটা আপোনাৰ আৰম্ভ হৈছে আৰু এটা মিউজিকত আপুনি আৰম্ভ কৰিব এতিয়া মানে আলাদিন আৰু মিউজিক ভেঞ্চাৰ বহুত তেনেকে ৰোড মেপছ আছে প্ৰডাক্ট টেকনলজি সেইখিনি কৰিবলৈ মানে গোটেই টিমক মানে গোটেই এনকাৰেজ কৰি গোটেইখিনি ৰোল আউট সেইটো এটা ডাঙৰ কৰ্তব্য সেইটো টাইম লাগিব সেইখিনি টাইম লাগিব আৰু সেইখিনিতে ফ'কাছ এতিয়া বাকীখিনি পিছত হ'ব ইয়াৰ পিছত কাৰণ অপৰচুনিটিজ বহুত আছে মই জাষ্ট কিছুমান বিগ গেপছ যোনবোৰ আছে সেইবোৰ সমাধানৰ কাৰণে ষ্টেপছ লৈ নিজে আগবাঢ়ি আহিছোঁ আৰু তেনেকৈ মানে মোৰ কথা নহয় বাকী যিমান এণ্টাৰপ্ৰেনাৰ্ছ আছে চবেই জানে আৰু বা নতুন ইউথ নতুন জেনেৰেশ্যন মানে নিজৰ লাইফৰ পেশ্যনটো ইফ দে ফাইণ্ড ইট আৰ্লি আৰু ইফ দে ড্ৰিম বিগ ইট উইল হেপেন It will happen. আপুনি তাত থাকিব লাগিব এটা ডুবাইৰ পৰা আপুনি কাম কৰিব লাগিব যেহেতু তাতে আপুনি আলাদিন লাইফটো তাত এষ্টাব্লিছ কৰিছে বিজনেছ মডেলৰ কথা কৈছিল যে বহুতৰ মনত প্ৰশ্ন উঠিব পাৰে না এইখিনি প্ৰভাইড কৰিছে কিন্তু আপুনি পইচা কেনেকৈ পাব বা কোম্পানীয়ে কেনেকৈ আৰ্ণ কৰিব তেনেকুৱা কথা কিছুমানৰ নিশ্চয় থাকে ক'ব পাৰি নেকি আমাৰ ক্ষেত্ৰত যোনটো আমাৰ মাৰ্কেট প্লেচ মডেল সেইটো ভেৰি simple straightforward jimanbur ami line ba telecom package postpaid prepaid broadband jimanbur ami amar platform di sale hoy sobor ami be compensated okay gotike it is very simple model kintu hey market to birat big aru online players enuke nai mane physical retailers thake কিন্তু হেতু আমি ইটস আ ভেৰি প্রভেন মডেল এটা আপোনালোকৰ জৰিয়তে যাব লাগিলে কোনো ফিজিক্যাল ৰিটেইলৰ ওচৰত যাব নালাগে যদি আপুনি ইচ্ছা কৰে যে মই প্ল্যানটো এইটো লাগে মোৰ ঘৰৰ ওচৰত সেইখিনিতে 100 মিটাৰ দূৰত এটা দোকান আছে আপুনি মেপত দেখা পাব যদি আপোনাক হোম ডেলিভাৰী লাগে তেতিয়াহ'লে ঘৰৰ পৰা লৈকে আহি যাব যদি নাই মই সেই তাতে এতিয়া লাগে মোক মই তেতিয়া আপুনি মেপত গোটেইবোৰ দেখা পাব বোলে এইটো মই ইয়াৰ পৰা ল'ম তাতে আপুনি হেৰি কৰাৰ লগে লগে চুজ কৰাৰ লগে লগে অৰ্ডাৰটো তালৈ গুচি যায় আপুনি যেতিয়া দোকানত যায় আপোনাৰ কাৰণে ৰৈ থাকিব অলৰেডি ৰেডি হৈ থাকিব সেইটো ডকুমেন্টেশন কিনো অনলাইন গোটেইখিনি তেনেকুৱা হৈ যায় আপোনাক ক'ব ABCD লৈ আহিব কাৰণ বহুত মানুহে টাইম ৱেষ্ট হয় গৈ পেলাই তাত কম পায় আকৌ একেটা লাগিব আকৌ ঘূৰি আহিব আকৌ যাব আমি একচুৱেলি ফোন কৰি কৈ দিওঁ ইয়াতো আছে ইণ্ডিয়াতো আছে আমি ফোন কৰি কৈ দিওঁ অহাৰ আগতে ABCD খিনি আমাক পঠাই দিয়ক পঠাই কিছু কেতিয়াবা এপ্ৰুভলো ল'ব লাগে ধৰক ফোন প্ল্যান হ'ল তেতিয়া অপাৰেটৰৰ পৰা এপ্ৰুভল ল'ব লাগে সেইবোৰ আমি লৈ থৈ যেতিয়া ৰেডি হয় তেতিয়া কওঁ আহিবলৈ এনেকুৱা ধৰণৰ ভ্যালু এডেড সাৰ্ভিস আছে এটো হল আপোনাৰ মাৰ্কেট প্লেস তাৰ ওপৰত যোনটো এতিয়া নতুন আৰু এটা প্ল্যাটফৰ্ম 100% ভ্যালু ব্যাক বুলি এটো বিজনেস মডেলটো অলপ বেলেগ ধৰণৰ হেতু ওয়ান অফ দ্য ওয়াৰ্ল্ডছ ফাৰ্স্ট টেলিকম আৰু ৰিটেইল ইন্ডাষ্ট্ৰি কাৰণে এটো একমাহ হৈছে হেতু বিজনেস মডেলটো আমি প্ৰুভ কৰিবলৈ এটো উই আৰ এট ইট
আৰু নতুন নতুন ৰোড ম্যাপ আছে বেসিক্যালি আমি এটা টেকনলজি প্ল্যাটফর্ম কোম্পানি নট জাস্ট ওয়ান প্ল্যাটফর্ম মাল্টিপল প্ল্যাটফর্মস যিমানে আগবাঢ়ি আছো আমি প্ৰবলেম আৰু আইডেন্টিফাই কৰি আছো এন্ড উই ট্ৰাইং টু সলভ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আজি আপুনি আমাৰ মাজত উপস্থিত থকাৰ বাবে আৰু আপোনাক আমাৰ মাজত উপস্থিত পাই আমাৰ দৰ্শকসকলেও হয়তো অনুপ্ৰাণিত হ'ব নিখনদেশে তাকে আশা কৰিছোঁ লগতে আপোনাক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ নতুন আপুনি যি দুটা আয়োজন কৰিছে aladdin.live আৰু সমান্তৰালভাৱে মিউজিকৰ কাৰণে আপুনি মিউজিক ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ কাৰণে চিন্তা কৰিছে মিউজিচিয়ানসকলৰ কথাও ভাবিছে আৰু ডুবাইত পৰা আপুনি এই যাত্ৰা ইণ্ডিয়ালৈকে লৈ আহিব বুলি ইতিমধ্যে কৈছে বছৰটোৰ শেষৰ ফালে হয়তো ভাৰতত প্ৰৱেশ কৰিব গতিকে এগৰাকী অসমীয়া হিচাপে অসমৰ সন্তান হিচাপে আপুনি ইমান দূৰ আগবাঢ়ি যোৱাৰ বাবে আমিও নথৈ আনন্দিত আৰু আমাৰ দৰ্শকসকলো আনন্দিত ইয়াৰ লগে লগে আজি হবিখেখৰ পৰা শান্তনু মহন্ত বিদায় লৈছোঁ ধন্যবাদ